kita sudah berada di masing-masing stand tiap kecamatan. Dan ini guys, absen dulu. Ini untuk Satpol PP. Pak PJ mohon berkenan untuk menyerahkan. Disarpush, Diskom Infotik, DPM STP, DLH, DKPP, Disparbud, Disperkim, dan ini guys PUTR. Aduh, pulpen. Aku ketinggalan di rumah barusan. Oke. Oh, ini baru ada mineral. Ini juga baru ada disnakan, baru ada korm. Oh, ada makanan berat nih, sama air. Oh, ini mah Desperindak sudah ada kolak. Di sub sudah ada kosong, masih kosong. Dispora masih 2 tas. Wah, ini apa? Dinsos. Ibu teh ke Dinsos sekarang nih? Aku ke Dinsos aku guna. Ke Dinsos aku. Oh, ini aku mineral. Oke, Bu Haji apa saja nih? Aduh, bala-bala resep saya nih. Oh, bala-balanya kalau di Indonesia mah itu teh bala-bala teh naon? Aur-auran. Bakwan tuh, ibu bakwan pinter 100 buat ibu. Oke, guys. Kita lanjutkan nih. Ini ada nih Lucky Strike nih. Oh, oke. Oke. Ini Damkar belum ada, Distrik belum ada, DPMPD di kita kependudukan ini juga belum ada. Oh, boleh. Jangan lupa subrek. Jangan tip channel yang terkenal sampai sedunia. YouTube channel. Oh, di snacker nih. KB 2KB. Badan Kes Bangpol. Oke. Wah, ini masih guys satu. Wah, ini ini Pak Heru. Bagaimana rasanya naik kereta cepat? Enak. Isip. Oke. Ini juga Bapak Haji Jajan. BPKD. Oke, Bapak Jajan gimana? Oh, siap. Oh, Pak YouTuber. Oke. Itda. Oke. Ini BKSDM. Ini Setwan. Ini Bangda guys. Dan BKAD ini. Hah? Bapenda. Ini BKAD. Wah, Bapenda mah hebat wae lu. Resepnya kumaha ieu? Oh, bagus. Ini mau Subrek di subrek. Bukan ini bukan. Ini pencairan THR kan nih. Buahnya aja sama cendol. Oke, aduh. Makanannya belum. Nanti kesini lah. Nanti Bapenda kesini lah. Bagus wae Bapenda. Hebat beunghar segala ayam mantap. Aduh, oke. Ini Dinkes belum ada nampak. Dan ini yang terakhir Setda. Oke. Kita lihat ke dalam guys. Dan ini nemu ibu-ibu. Oke, kita lihat ibu-ibu ke dalam guys. Ke dalam guys. Hah? Oke. Untuk ini. Shadaqallahul Adzim. Kita sama-sama simak. Selanjutnya Syekh Ahmad Muhammad Hasan, YouTuber. Izin disampaikan oleh Syekh. Biografi singkat daripada Syekh yang insya Allah akan menjelaskan pada kita di sore hari ini. Beliau bernama Syekh Muhammad Sya'ban Abdul Fattah Uwais Muhammad. Beliau ini merupakan lulusan dari Universitas Al-Azhar sejak usia belia. Jadi sedari pendidikan ibtidaiyahnya, kemudian lanjut ke jenjang berikutnya sampai lulus kuliah, beliau asli merupakan pendidikan dari
beliau ini berada di Indonesia dalam program Safari Dakwah yang dilaksanakan langsung atas perintah daripada Universitas Al-Azhar. Jadi ada sekitar 6 syekh yang dikirim ke Indonesia yang kemudian berdakwah di beberapa pulau ya, yang besar terutama itu Pulau Sulawesi, Kalimantan, Pulau Jawa dan Pulau Sumatera. Dan alhamdulillah Jawa Barat menjadi salah satu destinasi kita dalam perjalanan safari dakwah selama di bulan suci Ramadan ini. Oleh karena itu, mari kita simak sama-sama penjelasan yang akan dibawakan oleh Syekh Sya'ban. Insyaallah saya akan menerjemahkan daripada perkataan-perkataan beliau secara umum. Oleh karena itu, mari kita sama-sama dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Lahul hamdul hasan wa lahul thana'ul jamil. Wa nashhadu an la ilaha illallah waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana sayyiduna Muhammadar Rasulullah. النبي العربي الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم وسار على منهاجهم إلى يوم الدين وسلم يا رب تسليما كثيرا. Alhamdulillah, puja dan syukur beliau haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala kepada Zat yang menciptakan segala alam semesta ini. Juga salawat dan salam beliau curahkan kehadirat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memberikan motivasi kepada kita semua, juga kepada orang-orang yang menempuh jalan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أولا أرحب بأهل المكان في هذا الجمع الطيب المبارك، وأقدم لهم خالص التقدير والشكر والإكرام، وأنقل لكم تحيات إمامنا الأكبر شيخ المسلمين شيخ الأزهر الإمام أحمد الطيب، وأحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, beliau menyampaikan salam sejahtera kepada kita semua. Beliau mewakili para masyayikh, para guru-guru, khususnya Grand Sheikh yang ada di Al-Azhar yaitu Kota Bandung Barat. Semoga kita semua berada dalam lindungan Allah dan semoga kita dalam keadaan selamat dan sejahtera. وأرحب بالسادة أصحاب المعاني كل باسمه لحرصهم وحرصهم على إقامة هذا الحفل العظيم من باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. فأشكر الله عز وجل أولا، وأشكركم على حرصكم على إقامة هذه الندوات المباركة. Pertama-tama beliau haturkan rasa syukur dan rasa terima kasih atas kesempatan yang mulia ini, sebab datang daripada hadis Rasulullah SAW, barang siapa yang tidak bersyukur kepada manusia, maka sama hukumnya seperti dia tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. الرسالة الأولى، ونحن نتحدث عن نزول القرآن الكريم، أقول بشرى الجميع أولا أن يفرحوا بنعمة الله عليهم، كما قال الله: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Pesan yang beliau sampaikan kepada kita yang pertama, yaitu tentang bagaimana nuzulul Quran ini ada. Sesungguhnya nuzulul Quran merupakan keberkahan bagi kita semua. Ialah momen yang mana khusus diberikan kepada kita selaku umat Islam, yang mana pada hari itu turun sebuah kitab yang menjadi pedoman hidup kita, yang kemudian ada dalam salah satu firman Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah kita berbahagia atas keistimewaan yang Allah berikan kepada kita. لماذا نفرح
في حفلة القرآن الكريم. Mengapa kita perlu bahagia atas turunnya Al-Quranul Karim? لأن القرآن العظيم هو كتابنا وهو أفضل كتاب نزل من عند الله. Karena Al-Quran adalah kitab yang paling utama, kitab yang paling mulia yang diturunkan kepada kita selaku umat Islam yang tidak pernah diterima oleh umat-umat lainnya sebelum kita. فالقرآن العظيم هو حبل الله المتين وصراطه المستقيم، من استمسك به هدي إلى الصراط المستقيم. Al-Quran adalah pedoman hidup kita, yang mana Al-Quran ini diberikan langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang apabila kita telaah daripada kandungan-kandungan yang ada dalam ayat suci Al-Quran, maka itu adalah merupakan jalan menuju keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. فالقرآن العظيم هو الكتاب الواضح الذي ينير أمامك طريق الوصول إلى رضوان رب العالمين. Al-Quran merupakan penerang bagi jalan kita menuju keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada jalan tersebut Al-Quran akan menjadi penerang sepanjang perjalanan kita menuju ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. فالله يقول في القرآن قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman bahwasanya telah datang kepada kalian semua wahai umat Islam sebuah kitab yang menjadi penerang dalam perjalanan kita menuju keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. وحتى نخرج بفائدة من هذا الجمع المبارك أذكر لكم ونحن نتحدث عن نزول القرآن العظيم مراحل نزول القرآن على النبي صلى الله عليه وسلم. Selanjutnya, beliau akan menjelaskan tentang keistimewaan yang ada yang akan kita peroleh pada momentum hari ini, yaitu momentum peringatan nuzul Quran. المرحلة الأولى نزل القرآن العظيم جملة واحدة إلى اللوح المحفوظ، وهذا اللوح المحفوظ يحوي جميع ما هو كان وما هو كائن من هذه المخلوقات التي تراها جميعها. Dalam proses turunnya Al-Quran atau nuzul Quran terbagi menjadi 3 proses. Proses yang pertama dalam proses penurunan Al-Quran yaitu Al-Quran dikumpulkan menjadi salah satu utuh dalam bentuk yang utuh, kemudian diturunkan ke langit yang ada di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. فالله يقول بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Al-Quran tersebut berada di Lauh Mahfuz, yang kemudian disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya Al-Quran itu diturunkan pada proses awalnya di Lauh Mahfuz. المرحلة الثانية نزل القرآن العظيم إلى بيت العزة في السماء الدنيا. Proses yang kedua, setelah Al-Quran diturunkan ke Lauh Mahfuz, kemudian Al-Quran yang sudah dalam bentuk sempurna itu diturunkan di bawah menuju sama dunia, ke langit dunia, yaitu di Baitul Izzah. وهذا النزول كان في ليلة القدر في شهر رمضان. Dan dikatakan oleh beliau, selanjutnya setelah Al-Quran ada di Baitul Izzah, Al-Quran dibawa ke langit di muka bumi ini pada sebuah malam yang dikatakan malam tersebut saat itu merupakan malam Lailatul Qadar. فالله يقول نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. Sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam proses penurunan Al-Quran, telah diutus kepada kalian seorang Rasul yang dapat dipercaya, yang di dalam
dalam hatinya, di dalam hati Rasul tersebut dibekali pengetahuan Al-Quran yang sehingga Rasul tersebut bisa menjadi seorang yang memberikan peringatan kepada umat Islam. وهذه المرحلة وهي نزول القرآن في بيت العزة في السماء الدنيا فيها إشارة لأهل السماوات السبع أن القرآن العظيم هو خاتم جميع الكتب السابقة وأفضلها. Dengan adanya 3 kali proses dalam penurunan Al-Quran lewat Lauh Mahfuz, kemudian lewat Lauh Baitul Izzah, kemudian diturunkan ke muka bumi, ini pertanda bahwasanya Al-Quran merupakan kitab penutup daripada kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Al-Quran diturunkan melalui proses yang sedemikian rupa. المرحلة الثالثة نزل القرآن على النبي صلى الله عليه وسلم مفرقا على مدار 23 عاما وهي مرحلة الدعوة إلى الله في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. Setelah Al-Quran diterima di Baitul Izzah yang ada di langit bumi, kemudian diturunkan kepada Rasulullah SAW yang ada di permukaan bumi dengan cara mutawatir, artinya sesuai dengan konteks kebutuhan dakwah yang dibutuhkan oleh Rasulullah SAW pada saat itu. والقرآن نزل مفرقا على مدار 23 عاما على النبي صلى الله عليه وسلم بحسب الأحداث التي كانت تمر مع النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا له حكم عظيمة، حكم للنبي صلى الله عليه وسلم وحكم لأمة النبي صلى الله عليه وسلم. Selanjutnya, dalam prosesi penurunan Al-Quran ke muka bumi, Al-Quran diturunkan secara terpisah, secara mufarrakan, perlahan demi perlahan, berangsur demi berangsur, yang mana proses penurunan tersebut sesuai dengan kebutuhan dakwah yang dibutuhkan oleh Rasulullah SAW, yang tujuannya menjadi pembimbing, menjadi pengetahuan, menjadi bimbingan kepada umat Islam. والفائدة العظيمة والحكمة الكبيرة من نزول القرآن على النبي مفرقا صلى الله عليه وسلم هو تثبيت الله لقلب النبي وشرح لصدره حتى يكمل الرسالة، والله يقول كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Yang selanjutnya, ada beberapa hikmah daripada prosesi penurunan Al-Quran. Hikmah yang pertama yaitu hikmah kepada diri baginda Rasulullah SAW. Dengan turunnya Al-Quran secara berangsur-angsur, hati Rasulullah itu terasa lebih tenang, sebab seolah-olah beliau merasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disediakan dalil-dalil untuk berhujjah sesuai dengan dakwah yang dibutuhkan. Lalu dari Al-Quran